Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду шуьга. Веший махкахой, хазачу кхаъца хазахетар тӀекхечи, Россин турпалхочун, вай мехкаден Ахьмад-Хьаьжин Рамзанан лаамца дӀахьош йолчу «Синмехаллаш» аьлла цӀе йолчу проекта тӀаьххьалерий толамхой билгалбахаран къовсам. Марша догӀийла, хьоме накъостий, хьеший, нохчийн гӀиллакх лардарехь, Ӏадат лардарехь, нохчийн мотт ларбарехь хьабохьуш геннара дуьйна дӀа бохбора, культура йоцу къам къам дац аьлла, и дешнаш вай дуьххьарлера паччахь, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжин дешнаш ду. Лардеш хьавогӀуш, Дела реза хуьлда, вай мехкада Рамзан-Хьаьжи ву. Цо 2009-чу шарахь шен омарций билгал а даьккхина, нохчийн гӀиллакх лардарехь хӀара «Синмехаллаш» аьлла телевизионный проект юкъаяьккхичхьана, кху юкъахь дакъа лаьцна 16 эзар герга культура белларой бу. Культура домашкахь хьовсийна 900 тысячий сов адам ду. ХӀара тахана динарг 289-гӀа цхьаьнакхетар, игра ду тахана дӀахьош дерг. Цо хӀун гойту аьлча, тахана къаьсттина вай мехкадас тидам беш хилар нохчийн гӀиллакх, Ӏадат, нохчийн мотт ларбарехь, вай тӀекхуьуш долу чкъурана коьртаниг нохчийн мотт хууш хилар, и бицбан ца безар дона дӀагойтуш. Дала аьтто бойла массеран, Дала тӀаьхье беркате йойла. Уважаемые друзья, приветствую нас всех на финальном этапе очередного подведения итогов проекта «Синмехаллаш», что переводится «Духовные ценности». Этот проект, он инициирован главой республики, героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Уже 17 лет. С 2009 года по его поручению, под его личным контролем, кураторством этот проект из года в год реализовывается и приносит вот такие вот плоды для нашей всей республики. Рамзан Ахматович в своей деятельности акцентирует внимание всех министерств, ведомств, районов, фокусирует всех нас на духовно-нравственном воспитании подрастающего поколения. Каждая команда, которая участвовала, они уже являются победителями, поскольку этот проект, он нам даёт, региону, растит сотни творчески развитых молодых людей, которые придерживаются правильной, чёткой гражданской позиции, любят наши традиции, обычаи, популяризируют их. Поэтому вы все победители, я вас всех поздравляю. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ахьмад, сила Аллаху. Де дика хуьлда массеран, Дела реза хуьлийла массарна а тӀехь къамел хьоьгучунна. Уггар хьалха вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо аьлла, тӀаккха вай къийсамаш дешар тӀехь, иштта спорт тӀехь, иштта дӀагойтур бу аьлла дешнаш дара вай паччахьо дуьххьарлера аьлла. Уьш ша дерриге а бакъ хилла дӀахӀиттош тахана хьадогӀуш ду шу. Вай волуш волу паччахьна Рамзан-Хьаьжина Дала дукха вахавойла, иштта гонна дӀа а девлла, цхьа йижарий, вежарий хилла хьадогӀуш ду шу. Жюри хӀокху тӀехь къаьсттина къахьоьгуш бу даиман. 2009-чу шарахь дуьйна хӀара юкъаяьккхичхьана дуьйна дуккха а болх бу кху тӀехь бина, цундела массарна а Дела реза хуьлда лаьа суна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахьмад, сила, Аллаху акбар! Шуьйта кӀошта, Шела кӀошта, и шиъ а тоба кхоалгӀа меттехь ю. ШолгӀа тоба яьккхинарг Устрада-ГӀалара тоба ю. Хьалхара меттиг яьккхинарг Соьлжа-ГӀалин культурин, мэрин департамент.